Amanye ndothusa wena. Thi, ama suka. Ngena apha uqava noqava. Andikufuni wena apha. Andikufuni wena apha mfana. Utheni ngoku? Yintoni le mnyenza uphantshile ngoku uthetha izinto ezithetha ngophantshile uhamba uzithetha ngokuviral. Kanti ngoku Xabanisa uphantshile nobhuti wakhe apha. Utheni ngoku? Hawu niyinyoka wena man Kanti sis. ngoku sister. Ngendawo. Bewuthola ngazo wena Ngendawo. sister. Athola ngaso ntoni? Andikufuni Enjinji. apha. Uthethe le nto uhambe. Asalamu. Kumkani. Tshi. Indoda engenolwimi awukwazi uzibamba because uthetha into ethetha ngaphandle uyazifaka social media uyoxelela ubhuti wakhe. Tshi. Andikufuni apha. Bibo, bibo, bibo. Good for the black people. Sila melody. Hayi kumkani. Hey ntoni media ngithola ngazo la we kumkani. Utheni? Uzeze. Hey uzizi ya kumkani, awuzizi ya kumkani. Yazi ke Rasta. Yakhumbula ndisithi ukuba ndimfuna umntu ongumama Afrika. Sizakhumbula Fumana lo mntana ke Rasta. Eh, Ndifumana lo kaloku masinasazenze zawenzenu. Uyabo? Eh, So Jomana. ndinayo umama Afrika mna liyasendlini emathini masikajola. Eh, Ndinawo ukumkani. umama Afrika mna. Ngoku lo mntana uqumbela yonke into lo mntana. Yonke Yazi into. yazi uqumbele nto. Kumele ntoni? Ndityaphi. Sisusu sikabani esi Rasta? Uyakhathala umama Afrika. Ah, ndidibane nezaa zinto mna Rasta. Hey, Undibuze. wena kumkani kanjani kusube njena la we. Otherwise Otherwise yonke Awutshintshe. into everything good is nice and I. Eh. Rastafari kumkani yam. Khumbuza isidumo Eh, xa usithi jamani. le nto ye-good is nice. Mofaya. Wathi waya ke pha. Hey Tanzoli yathi yaphumelela kumkani. Yonke laa nto wawuyithetha hayi negative vibe. Wayibona neba ubhuti Yabona wemxhosa. positive vibe yodwa mna phana jamani. Ndiyakuxelela kumkani yam. Yonke laa nto ubuyithetha hayi negativity leyana. Andiyanoba Ukhathiwe wena ngubhuti wena. Uloyi ubhuti kaloku bengasozuyibone. Yazi ubhuti unamayeza. He? Unamayeza ubhuti apha endlini. Amana ayikho loo nto zii-herbs Yini? eziyana zii-herbs. Theni maxa ubhuti endibamba isandla badizi. Hayi mana ayikho loo nto. Jiji. Ibinjani idansolo? Idansoli ibiyi-positive vibes ndiyakuxelela jiji. Ya. Yonke into bisenzeka ndaxelela iway bebesikenka ngayo umama Afrika noJamani yonke loo nto bisenzeka kumkani ndiyakuxelela bekumandi bengubani biyi-holiness yodwa Laa nto kumkani. khangani ninike zonke apha. Izonka besizitya beziholi kumkani bezimixwe nehebhu and yonke into binice. Next time no fanina ubhuti noba igale kancinci ubhuti bethenga enye into engathi liyeza kuba usibawubawu uba ufuna ubulala wena khumensile ubhuti akakuthandi. Ndisakhumbula esi story ndixelela ngaso. Akakuthandi ke nangoku ubhuti wena yazi jonga ukufuna nokubonisa itike lapha endlini. Kwaye kutheni ungayanga nje wena phana? Hayi mandiyekile zaa nto. Ubuyele kumkhubo kabobo. Rasta mandi yabona mna ndasika but ndamcinga mani ubhuti yabo because nawo bendincima ndizanxiba izam ndiye phaa kuye ndimqhathe ndinzima sifunde ibhayibhile wathi ndithathe noba ithayika phaa esityeni qha bhuti caphukele into eyi-one uzawufuna undiselise zathi antyise ezazonga zakhe phaa athi ubhuti ndicaphukele le nto ebathi ubhuti masifike sisikenke. Esoloko uyalintyumpantyumpi igama likabhuti wakho wena kutheni usenza le nto le njiji? Eh? Bhuti imbatha mani yho umbhuti uthi mna ndimbatha. Iva uza Ah! nento zasetrongweni nento zasebhabhiloni jiji. Rasta nguye ndifundisa ezinto ubhuti. Jiji ubrainwash wena. Yazi ubhuti wabanjwa ubhuti 2007 ubhuti waxoka waqhatha amapolisa wathi yena ubhuti ulwela umzabalazo 2007 ilwela ukhona umzabalazo. Thini jiji? Yini? Jiji izinto zithatha phi ezi uzithetha ngazo? Amakayeka mani wena usenolwatha mani apha mizuzu wena mani. Jiji ulwathe Eh. ivi indlela othetha ngayo nam Mfethu, jiji. Ka mizuzu mani mfethu mani kayeke sani mani. Andifuna sebenzenze rasta. Jiji kwenzeka ntoni ngawo jiji? Ubuyele kumkhubo kapopo ungenile ngentloko ebhabhiloni. He? Rasta yintoni ingxaki yakho? Baphothakesile jiji. Yintoni mntakasisi unjena ngoku? Phuma Rasta. Mntakasisi kwenzeka ntoni ngawe? Wena uyoxela phaa ngokuba mna ndenze Amarasta ividiyo. iyayazi le nto uyenzileyo iphumile laa nto yabaviral jiji ayindimu nguwe yenziwe nguwe. Uzayazi wedwa ubhuti Yenziwe uyathanda. ngubani? Yenziwe ngubani ke jiji? Uzayazi wedwa ndiphika. Ndalila mna. Mna ndalila mna. Iyayazi ubhuti mbasi ndathi mani mani. Uzama uba buqhophololo bakho, Veri. Bhuti uyayabala. Ah, silotshile. We ulimenemene wena Jiji, ulimenemene. Khamba sis. We ulimenemene wena Jiji. Hamba apha, hamba apha. Love and happiness and peace. Kwenzeka ntoni ngawo, Jiji? Cela uhambe apha. Ye, kwenzeka Hamba. ntoni ngoJiji mna katata usebhabhiloni nyhani? Hamba, saqalisa umoya ngoburasta bandizabuyela amarasteni. Hamba apha. Hamba apha. Ungaphinde uzabona undenze ndixabane nguwe uthetha izinto ngoku. Amen bazalwane, nam ndiyayithanda inkundla etywaleni yandifake ecaweni. Amen bazalwane, nam ndiyayithanda inkundla esonweni yandifake ecaweni. Uyazi bandichazwa yintoni? Ndichazwa.